Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе кӑҫал шкулти чылай ӗҫ-пуҫ интернет уҫлӑхне куҫрӗ. Уроксем те, юлашки шӑнкӑрав та онлайн мелпе иртӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи улттӑмӗш шкулта ҫуллахи лагерьсем те ҫавӑн пек ӗҫлеҫҫӗ. Лагерьте ачасене хушма пӗлӳ парассине мала кӑлараҫҫӗ. Анчах ҫакна ачасемшӗн интереслӗ тумалла. Ҫавӑнпа та кашни кунах ачасене ҫӗнӗ тема сӗнеҫҫӗ. Ӗнерхи куна вырӑс чӗлхине халалланӑ пулсан, паян чӑваш культурине тӗпчеҫҫӗ. Ирхине пуҫларӑмӑр чӑваш ташшинчен. Кайран вара ачасем виртуаллӑ музейра чӑвашсен йӑли-йӗркипе паллашрӗҫ. Яланхи пекех эрне вӗҫӗнче пӗтӗмлетӳ тӑватпӑр. Чи хастар ҫемьесене, шкул ачисене дипломсем, парнесем паратпӑр. Пӑхса ларни кӑна ҫителӗксӗр. Вӗрентекенсем хыҫҫӑн ӗҫлемелле. Халӗ акӑ тӳрӗ эфирта вӗсем чӑваш апатне, хуран кукли пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Чуста ҫӑрмалла, ӑшне хатӗрлемелле, ҫупмалла, вӗретмелле. Кукӑль тутлӑ пуласси мӗнле кӑмӑлпа ӗҫленинчен килет, асӑрхаттараҫҫӗ ӑсталӑх лаҫҫине хутшӑнакансем. Чӑваш пулса ҫуралтӑм тӗнчене. Эп ҫакӑншӑн тӑватӑп тавҫӑри. Кукӑле ачасем амӑшӗсемпе пӗрле тӑваҫҫӗ. Пӗрле вӑхӑт ирттерни ҫемьери килӗшӗве ҫирӗплетме, пӗр-пӗрне аванрах ӑнланма май парать. Апат-ҫимӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене тишкерни тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркине упрама пулӑшать. «Мой край, моя Чувашия» проектра шкул ачисем, вӗсен ашшӗпе амӑшӗсем юратсах хутшӑнчӗҫ. Онлайн-лагерьте республикӑна халалланӑ тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Онлайн-конкурссенче хутшӑнасси, викторинӑсенче хутшӑнасси, тӑван ен культурине тӗпчесси йӑланах кӗнӗ ӗнтӗ пирӗн шкулта. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Адойникова, Андрей Шоклев.